Swrang horo atomsa ke umakanta academy kwtal Tiprasa hostel naikol nani bagwi thangkha haste ni janajati kalyan tang berainaikha montri Bikash debbarma hostel ni super by rwng khlaimani ulo kok hwnui rokni bwskango montri saklaikha talsani sikang boti waisa phaiye naikol mani a hostelo bo montri wngmani sikang waisa phaiye thangmani a hostelo a jora tebo deramwng kwlaijak tongmani hostel phiaba talsani sikang jefro montri Bikash debbarma phaimani swrungnai songni hostelo kahamke fan light tui manja hwnui kok siljaka swrungnai song a hostelni aboni logi swrungnai songni kok wansugui umakanta academy ni Tiprasa hostelo dental college khulukna bagui tei bomo haike kaham sebriwi man haste ni Tiprasa swrungnai songno ayang phasino naikolnai montri Bikash debbarma aboni logi bo phaiye afro saklaimani Tiprasa hostel ni incharge no montri tewasa visit khlaina phaike deramwng kwlaijak joto phasikno kaham khlaina nangnai tei swrungnai song kaham ke pora lekha khlaitani mungsabo deramwng kwlai tei naikol nani nangnai abagino tewasa talsani ulo atomsa ke naikol mung khlaina bagui Swrang salni horo hostelo thangkha montri Bikash debbarma Satam bagai ma visit mana asa hor kuthuk ma wani suddenly kita mai phema kalai karo belai hambai joto media rongno kokhai ang ekmas sakang jaga hai visit khai pega apro fan ni problem tongmani light ni problem tongmani tei tui rong ni problem tongmani mo kam rok udang ha hnoi naina phaimani tei onek sini student rong ni je kisu bongni je complain tongmani o complain no borok bai malailawi এই সলিউশন খাইনামকে ফেমানি তিনি যত কিছু মোটামুটি আলোচনা রংলাইখা বসকাঙ্গ তেবো বড় আলোচনা রংলাই যে জংনি বংনি যে অসুবিধা তংমানি ও जों নাইজাংনাই তে কাইসা ইস্যু তংমানি ও জায়গা কতর ইস্যু তংমানি যে ও জায়গা যিনি এই যে উমাকান্ত স্কুল যিনি ডেন্টাল কলেজ ন তুই তাম হমনা স্টুডেন্ট হোস্টেল তুই কাইসা বড় তিনি আনি চেম্বার থাংজাক মনি বাগে আং বংনো আসাস খাইগাস যে বড় ফাইও জায়গা hostel phai kok sapainani ngabongni protinidhi bo tongo ang bongno tei jotono kok salaika tebo salai akoi tebo जों bwskang agor bainai karon chini jotono nang dental college bo nango tai chini ujani cherarok chini borongno bahaikai tebo जों bongno tebo suida man borongno osubida ungya tei khayei जों tebo khaiman bono timo जों borbai achulani Bio report kok khorang